Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sahabat-sahabat setiaku dimanapun Anda berada, dan kepada semua para subscriberku, ini saya muncul lagi. Alhamdulillah ya, semoga pada sehat semua. Kali ini saya akan membuat video tentang bagaimana mengobati rasa batuk yang membandel. Karena akhir-akhir ini banyak masyarakat yang terkena batuk yang membandel. Kita tidak perlu memakai obat yang berbahan kimia selama masih ada bahan-bahan yang alami atau herbal. Pertama adalah kita siapkan ini ya, bunga belimbing buluh atau belimbing sambal secukupnya. Yang kedua, kita siapkan gula batu. Nah, langkahnya kita masukkan gula batu ke dalam gelas ya, secukupnya aja. Kita masukkan ke dalam gelas secukupnya. Setelah itu kita masukkan bunganya ya, bunga belimbing buluh atau belimbing sambal. Masukkan secukupnya, tentunya yang sudah dicuci bersih. Terus kita isi dengan air yang masih hangat atau panas ya. Boleh air mendidih, boleh air hangat. Kita kasih secukupnya. Ya, saya kira ini cukup. Terus yang sudah tercampur begini kita biarkan sampai warnanya benar-benar berubah menjadi merah. Benar-benar nanti setelah berubah menjadi merah dan sudah agak dingin bisa diminum. Diaduk juga nggak apa-apa agar gula batu dalam gelas ini larut. Insya Allah sakit batuk yang membandel pada diri kita dengan wasilah meminum ramuan herbal ini, insya Allah akan kembali membaik. Dengan catatan tetap jaga pola makan selama masa pengobatan, jangan terlalu banyak mengkonsumsi makanan yang berminyak, makanan yang banyak mengandung minyak.